Nagsakit mo tagi ni Apo Jesus, apaya. Idi mo erogi na ti public ministry na niya. Erogi na ti public ministry na. Nangala ti sa nga pulokot duwa nga adalan, sinurusuruan na ida. Iso tinang train ko makadakwada. Idi kon pagamuan amuna, gasam di nga pangrabi dakay mamut ti agsaad di sasaad na. Manganda ti pangrabi amunan no sinno ti manglipot kanya na. Kadatay ko mga Ilocano katinilpak mun ahan. Loko si kanto mo lati. Kanya ko na namot amunan amarinanan di manglipot kanya na. Kaya kunanan aramidam ti aramidam the kiss of Judas kunana di apandalaan na ni Apo Isusan apan na inla ko isugarod ti treasurer dani Judas. Di ko apan naman inla ko no dati kwarta no daduma ka nakabubuteng. So nga kay nga do ti kwarta nakabubuteng kayo no daduma sa bali niya. Kay di ko amuna nga apay no kumano datay di aka. Loko in kadyayan ang kang makipangpangan kanya kun natayon ata amutay nga ruden. Ngam iso na aramidem ti rumbag nga aramidem. Idi kuan nailako na ni Apo Isusan, idi kuan kinisnan, iso ti pakatayannan, the kiss of Judas kunana dayjay. Ngam anyo ti nagpintas nga pampanunutan tayo dayjay. Masapol nga akseptaran tayo, we have to accept nga dito'y lubong addalat ta Judas. Hanyo mo talyawon ta kaabayo at bandiyon to kay ibaga mga Judas man ta kaabay mo na. We have to accept nga ito'y lubong. Kayat na nga sa una, yahamot ang Judas, unfaithful. Sometimes, nagrigat mga ibagano daddo, mga nakasaksakit mga ibagano daddo, dagi di agasawa ka, adalata ag Judas. The closest, kumandi di kaasigan ko mga tao. Di mo ti ka klosan nga agkabsat, agina agasawahan. Okay lang di katrabahuam, okay lang di ka membrom ti simbaan, okay lang di padam iti organization. Nung ti karigatan ng ka, dagi the closest di agkabsat, agina, agama, ti kaklosanan, di agasawa. Nga sometimes addalat ta Judas. Anya ti Judas, amot ang ti manglipot nga ingka ko. Ano di same nga di kunana, di unfaithful. Iti karina ti tunggal maysa. Kano addalat ti Judas iti lubong tayo, uray inya ti kungkunam. Addan tulat ta, tao nga kasjay. Addan tulat ta masarakam iti biyag mo nga nagdagsen mo ti baga tayo nga Judas ka. Alam, no kunada ka, Judas ka. Kasla mo dahil tayo nakarkaro pa yung ni Satanas mo no Judas ka kung nandi kasla dahil tayo namasaktan tayo ka Judas ka kasla mo dahil tayo nadagdagsan pa yung ni Satanas mo ngam dahil tayo ibagbaga na addan tulat ta Judas nga how to deal with Judas kas ano ka nga makilangan kin ni Judas how to deal with Judas in our life. Ang kitaan nyo ni Apo Jesus, niya, the mission ni Apo Jesus, the mission of Jesus is to fulfill the will of the Father. Kunana ni Apo Jesus, mangtong palti pagayatan ti Ama. Anya ti pagayatan ti Ama, umay ited na ti biyag na, tapno maisalakan ti tao, maitanok. Uray man nagbasol tayo, itanok na tayo. Kuno adda Judas ti biyag tayo. Nagmayat nag-clear di jay mission ni Apo Jesus. Uri adda Judas itibiyag tayo. Haan na Judas doesn't affect the love of Christ. Uray no adda Judas tibiyag na haan na nga inapektaran, haan nga nagbalig di decision na. Haan nga nagbalig di decision na nga agbabawi panawang kay malagan pag ano kayo mabalinak mga agbiag nga may sa nga ibalay mi nga naragsa. Dayay. Ngamhaan, intuloy na lata di mission na. Kaslamot ibagbaga na kanya tayo nga ni Judas, ure adda ag Judas, ure no adda unfaithful kanya tayo, ure adda nga napudno kanya tayo, ti pampanunutan tayo, kas ano lata kapudno, dayjay,
mission tayo. Kasano ti kapudno dayjay kinarian tayo. Datayo nga tattao no daduma kakwa. We love according to the response of the other party, haan? Oh, nakaturog kay sa mga nagbiyahe. Nyo daduma ka agayat tayo, depende no anya ti response di tao. We love according to the response of the other party. Iso nga, ada dito ko na tayo nga, masamang, anya na mabuting kaibigan, masamang kaaway. Tanaglaing ka, no nalaing di tao. Ngam no dakes, ay dakdakesak. Dito sakit tayo. No dakes ka, ay masabol mo nga dakdakesak. Ni Apo Isus haan. Nagayat straight, at the dakes, at the faithful, at the dakes, at the faithful, straight. Nagrigat mo tayo, agbalin nga kaslakin ni Apo Isus. Ipapatim ti agayat, uri lipliputan da ka, ay ayatan kay latta, kung kunam nga. Human as we are, ka talaga narigat nga ramidan na yan. Haantay nga basta-basta, ibaga na yan. Diyan ka muna, at makaaramid ka na kayo. Uri siyak no daduma, itid mo tabagin, ala, tulungam, ipapatim nga ayatan. In the end ka na eh. Lamlamutan na kagayam. Sino ti nga masaktan? Sino ti haan nga agriri di puso na? Kasi mo lang kanya tayo. Ngam ni Apo Isus, dayati hantay mo gamin nga Diyos. Isuna ka, orino inyo ti kung kunamon, orino liputan na ka, amin. Isuna straight di ayat na haan nga inepektaran ni Judas, how to deal with Judas, kunana nga ron day dyan. Kada tayo mo na dumag. No, ayatan na, good ka kanyak. Tagapulot ko na in Ilocano kahit nga sa uwan, good record ka kanyak, nalaka ka nga ayatan. Ngumnuhaan, ops, kunanawad out, tao tayo ngamin. Nagmayatan yung Judas, ammo ni Apo Isus ni Judas, amunan nga iso timang lipot. No kitaan nyo, the role ni Judas, nasaksakit pa yung inaramid ni Pedro. Hello? Nakaturog kayo? Mas masakit yung ginawa ni Pedro kay Judas. Ni Judas ka, ammo ni Apo Isus nga, idiinsawsaw na dyan na Ilocanon sa mo ni Apo Isus, apaya insawsaw na mo dyan tinapay kala, nagkapi kumakaapan naman, dyan mo puto ti kalasyaw di dyan kinanda, kaapan na insawsaw, sana inted, Ilocano ada ito. Insawsaw na, di mat? Insawsaw na sana inted, sinirek ti demonyo. Nagpintas ni iso nga ni Apo Isus idinsawsaw na sino ti pangitidak na tinsawsaw ko ti isawsaw ko tinapay ko na idinted na ken nin Judas sinirek ti demonyo. Nalaklak ang awaten dayay apaya sinirek ti demonyo. Ni ngay Pedro kari-akari Apo ore no matay ka ay matayak mo at ore niya ti ka loko kunana. Sakbay nga agtaraok ti kawitan na mintlunton nga inlibak na. Haampay sinirek ti demonyo. Maalayo di puntos na. Ni Judas, nalakang awatan ni Apo Jesus, tayo din sa usaw na di tinapaintad na gin Judas, sinirek ti demonyo. Of course, no, sinirek ti demonyo ako. Diyan mo, no, kasano rupa ti sinirek ti demonyo, kita nyo man takabay yun, no, ada. Sinirek ti demonyo. Awang mga taa. Sinirek ti demonyo. At least nalakaawatin di jay, taam muna, sinirek ti demonyo, haan? Sinirek ni Satanas. Dinasaksakit kin ni Pedro. Haampay nga sinirek ti demonyo. Apo, agtong palak, apo, niya na ganan, numatay ka, matayak mo, uri adin no papanam, sumurotak, promise a promise. Promise a promise ni Pedro, hanggang nasaksakit di jay. Idirigan-rigatan, ni Judas ngamin kaawampay la napaspasamak, ammo ni Apo Isus, kasla free pay la jibiyag da amunan nga iso manglipot. Ni Pedro mat, promise a promise, ngum idi kang itingitan ti gubatan. Ay, kadkadwam mo datoy, kunada ka, haan. Nakikadkad, haan.
man si mursurot ka, malasin ka. Kung mo dahi babae nga nangisingat, anya ti kunana, jak am mo dahi ta tao, nagtarao kunjay. Nasaksakit pa di ah. Anya ti kunana, nalaing iti sangon-sango. Amuyo dahi ti tao nga, ti sangon-sango ka, una po, nagkadwata. Inton bigat ka, inton medyo agrigat ti biyag ka na inibatan na kamot. Nasaksakit pa yakin Pedro. Piyapay ni Judas na sinarek ti Satanas ka ni Pedro ko haan. Ngam anya ti nagpintas, anya ti amuyo ti napasamak kada Judas ka ni Pedro. Inya ti reconciliation, anya ti panagbabawi ni Judas na panagbukkel. Kayat na nga sa after nga na-realize na, di inaramid na nga madi, na panagbukkel, kayat na nga sa na naglawag di panunot na, nagbabawi, ijay kamaling inaramid, na iso nga kunana ni Judas, iti istorya, dakes, manglilipot, but in the end, di panagbabawi na, regret. Kayat na nga sa nagbabawi mo, na panagbukkel. Also with Pedro, anyamad ni Pedro, di pa nangilibak na, tibuteng na, nga matay mo, di mat ni Pedro, di nagtaraog, ti kawitan ka, nagtaray na pan naganugog, amoy ti anugog, aganugog kay man, nagsangit, kaya na nga sa nagbabawi. Nagbabawi di jay pan nangilibakin ni Apo Jesus. Anya ti bagbaga na kanya tayo kakabsat. Adda dagiti sitwasyon nga kurang nga di jay kasla ma-pressure tayo, marigrigatan tayo. Ni Pedro ko di butengnan nga mapapatayan. Iso di jayan. Ay libak na. Ammom kunana haan nakikadkadwa ka haan. E di ko ang kunana ka pulos jak ammo datang ata inlibak na iya buteng. But in the end, nagbabawi. Ni Judas, gaputa sinarek ti demonyo, nasisirap iti kwarta. So nga, ang kayo nagkita-kita ti kwarta, ito masisirap kayo, Diyos ko, pakaunong agbukul kayo. Amang kumaa. Nasisirap iti kwarta. Ngam, nakarakaro kinuadas ta, sinarek nga ro ti demonyo. But in the end, nagbabawi. Nya ti bagbaga na magkada tayo kakabsat isugar nga adda panawon ti kay semanahan taapaya pagbabawian tayo dagitay decision tayo dagitay naaramid tayo hangkay bukbukal apa nga asiyaw nya hangkay mismisaan dagitay pagbabawian tayo dagitay nailawan tayo nga aramid pagbabawian tayo dagitay decisions tayo ngahan nga maibagay kini Apo Dios isugar ta panawon ti semana panawon nga panang pampanunot kadagiti nagkapsutan tayo iso dijay ni Judas nagbukkel ni Pedro na panaganog og panawon mga aganog tayo nga kuna tayo Apo anya tinakaaramidak dati nga basol na pressure Apo apay nga naaramid ko dati nga basol sobra bannog ko kana ilaw anak Apo apay nga naaramid ko dati nga basol ngamin awaan nya naganan ti sitwasyon kiinted na kanyak isugurod nga adda semana panawon di panaganugog panagsangit kini Apo Dios nga mangibabawi kadagitay basbasol tayo barbaring aday ta kadayod toy kadaday ta panagbisbisita iglesia yo ka agan anog og di puso tayo nga Apo pagbabawiyak dagitay na ilawan ko Apo pagbabawiyak dagitay na aramid ko Apo tatang panawon you see the love of God kuna na ti simbaan, dagiti agad adal ti Biblia, ure kas jeti kadakkelan ti role ni Judas, ngam di pa nagbabawi na salvation is in Judas kunana. Kasi mo lang kanya tayo. Ni Pedro, darasudos ngamin ni Pedro. Tarantado kung natin kung mati Ilocano, apaya, na napandaji bantay tabor, naglawag, nagbalbaliw tilangan ni Apoy, agarami dakti kalapaw, kunana. Nagnani Apo Jesus ijay danom agkalkalap ni Pedro nagkagay timpuaken. Hindi ko ang kunana patayon dakto kunana madusa akto kakaasi akto di pamayanda uray niya mapaspasama kadwa ka kuno ni Pedro. In the end liniputan na. Ngam tikin na the mercy of God nakitaan nyo ni Paila Pedro mati pinagbalin na nga
O muna ang Santo Papa. Niya ti bagbaga na dayjay as long na ti basol na mailawan tayo nga agbasol. Uray kas ano kadagsen, uray kas ano karugit, uray no anya nga nakababain nga basol. Ti tartarigagayan ti Dios agbabawi. Iso nga tatta, dayjay ti kinaman nagayat ti Dios Iso nga tatta, panawon ti semana, laglagi pun tayo ti ayat ti Dios nga inaramid na kada tayo. Anya mo ti aramidan tayo on our part. The love of God, dadtahan nga nagbaliw niya. Ngam ti, anya mo ti parte tayo nga tao, iso dayjay. Tapno ma-maintain day ta nga, no patyan tayo day ta nga ayat ti Diyos, tapno agtalinaod day ta nga ayat ti Diyos nga ad-adda, da tayo nga nagbasol, iso dayjay reconciling heart, agbababawi puso. Iso nga tatasimana, ala na pintas launay sakripisyo tayo, mapanti sa bali simbaan, mapanagluwalo, panagbabawi, tapno agsubli, di jay relasyon tayo kini Apo Diyos. Alay kararagan tayo, dagiti pamilya tayo, dagiti pampamilya ang magulgulo, tilubong ang magulgulo, nagado ti kararagan tayo. Kadagiti kakabsat tayo nga handa pa'y lamari na ti panagbabawi, nga agsubli ti Diyos, ikararagan tayo ida. Han nga mabalin nga ko na tayo nga. Bibiyang ko kada kayo, makamukay mo biyag. Han nga mabalin. Taapiktaran na lahat tilubong tayo. Isogorod nga no, bisita iglesia kayo, ala na inayon ta ida nga kararagan. Dagiti hanga makapanunot, nga hanga makari na nga agsubli iti ayat ti Diyos. Ikararagan tayo amin ida. Misyon tayo, hanlang nga bagbagi tayo, ti isalsalakan tayo. Oh. Hantay nga man naging bubukod. May isalakan aklaki, di makaamukan ko, namot ta pamilya mo, mabalin ayamat. Nilaganas mo nga panjilangitan nga siksika. Agin sa santo ka, kinlunod mo amin nga pamilya. Nilaganas mo nga panjilangitan, no may saka, may salakan, data pamilya mo ka nabati. Disimot, ajigimong mo. Anya ti pintas na nga mapangga, may salakan ka, di ka, katrupa, may simbahan nyo, kadada jimpirno. Hamot ang kasi kati agtader nga Kristo mga dilaw madi dakes mo. Amin mga makita mong kadakesen si kamula na saya atin madi mo laeng. So dayay ko na the love of God stable dayay. Datayumat nga nailawan agsubli. Isugarod nga tatako ang panawon ti semana panagbababawi tapaya agtalinaed tapno agtalinaed tayo iji ayat ni Apo Dios. Panagdaton.